Helo, mae'r newyddion wedi dod yn dydy. Hir ysgwyledig ein bod ni'n cael ail-agor ein capelu a'n heglwysu. Sut mae hynny gyda chi deimlo? Ydych chi yn nyrfys? Ydych chi'n edrych ymlaen? Ydych chi'n meddwl tybed sydd fyddi? Mi ddi chwythig yn bydd, mae'n teimlo digon od ydy ambell dro edrych ar oedfa'r a tyledu a gweld cynulleidfaoedd yn canu ac yna troi at yr un sy'n siarad a gweld y capel yn wag. Sydd fyddi pan gawn ni ddod yn ôl at ein gilydd? Wel, mae'r awdur llythyr at yr Hebreaid yn ysgrifennu at rai oedd yn rhyw feddwl am gilio, yn meddwl am ryw droi yn ôl at yr hen ffyrdd ac yn eu hannog nhw i ddal gafal yn eu cyffes. A dyma fel mae'n dweud yn y 10fed bennod Hebreaid, adnod 19 ymlaen. Felly, gyfeillion, gan fod gennym hyder i fynd i mewn i'r cysygyr drwy waed Iesu, a hyd ffordd newydd a byw mae ef wedi hagor i ni drwy'r llen, hynny yw trwy ei gnawn ef, a chan fod gennym offeiriaid mawr ar dydd yw, gadewch i ni nesau a chalon gywir mewn llawn hyder ffydd, a'n calonnau wedi'i taenellu'n lan oddi wrth gydwybod drwg a'n cyrff wedi'i golchi a dŵr glân. Gadewch i ni ddal yn ddiwiro at gyffes ein gobeth, oherwydd y mae'r hwn a roddodd yr addewid yn ffyddlon. Gadewch i ni ystyried sut y gallwn enyn yn ein gilydd gariad a gweithredoedd da, heb gefnu ar ein cydgynulliad ein hunain, yn ôl arferhau, ond annog ein gilydd ac yn fwy felly yn gymaint a'ch bod yn gweld y dydd yn dod yn agos. Yr anogaeth yna i ni ddod at ein gilydd, ac i beidio a chilio a peidio a chyfarfod. Ond sut mae'n mynd i fod mewn gyfnod fel hyn pa fo'r teimladau mor chwythig? A dweud y gwir, mae'r trefniadau yn medru ymddangos yn feichus yn dydyn. A mi fydda rhaid i ni ddod at ein gilydd. Capelu yn cefnogi capelu eglwysu, ddod at ei gilydd. Mae'r gwaith o olchi dwylo a sicrhau bod yna bellter cymdeithasol y glanhau ar ôl, neu siw bod gen pawb mwgwd ac yn y blaen. Wel, mae yna waith paratoi, mae yna waith o baratoi pobl. A mae'r enwadau, wel, mae yna reid i rhoi yr argraff na ddylwn ni'n cyfarfod eto tan mis Medi. A falle bod angen yr amser hwnnw, ond ni jyst i cael yr adnodau at ei gilydd. Ydych chi'n barod i dorchi llewis? Ydych chi'n barod i wneud chydig o waith llnau? Ydych chi'n barod i rhoi ysgwydd at y baich newydd yma sydd yn dod gydag ail gyfarfod? Dwi am eich annog chi gyfeillion i weld hyn yn gyfle i ni cael gweithio gyda'n gilydd gogoniant Iesu, i ni fedru closio, falle ddim yn gorfforol, i ni fedru closio at ein gilydd wrth i ni addoli'r arglwydd Iesu. Gadewch i ni nesau a chalon gywir mewn llawn hyder ffydd, a'n calonnau wedi'i taenellu'n lan oddi wrth gydwybod drwg a'n cyrff wedi'i golchi a dŵr glân. Chod os da sôn am glendid y dyddi yma. Ond mae yna awydd yma i ni fod â hyder, i ni fod â chalon gywir, i ni ddod i dydd yw gyda'r ffydd yma bod o gyda ni. Ar hyd y ffordd newydd a bywiol, mae Iesu wedi agor i ni drwy'r llen. Iesu sydd wedi agor y ffordd. A fe weddiw ni ac fe hyderwn ni y bydd o'n yn canfod ffordd newydd i ni unwaith yn agor. I ni fedru enyn yn ei gilydd gariad a gweithredoedd da. I ni annog ein gilydd yn fwy felly yn gymaint am bod yn gweld y dydd yn dod yn agos. Mi fydd Medi wedi cyrraedd cyn i ni droi rownd, a mi fydd yna lot o waith angen i wneud erbyn hynny. Dych chi'n barod? Wel, ceisiwch yr arglwydd, a gyfynnwch iddo ein harwain ni, gyfynnwch iddo ein nerthu ni, gyfynnwch iddo ein cynorthwyo ni i gydweithio mwyn ei enw. Dewch i ni weddio. Arglwydd ydyn ni yn edrych ymlaen at cael dod at ein gilydd, ond da ni'n teimlo chwythig hefyd na fydd i ddim yr un peth, ond mae yna gyfleon, mae yna bethau newydd y gallwn ni ei wneud, mae yna wersi ydyn ni wedi ei dysgu, a da ni'n gweddio hefyd arglwydd y byddyd ni'n cynorthwyo ni i dal i ymestyn i'r rhain nad all ddod ynghyd, yna fydda ni ddim yn ei gadael hwy ar ôl. Da ni'n gweddio arglwydd dros bawb sydd mewn loes, mewn pryder yn wael y dyddiau yma. A
ac yn gweddio arglwydd y bydd dy gysur di gyda hwy. Ac y profan nhw, falle ddim yn dod at ein gilydd, ond y profan nhw y ffordd newydd a bywiol, mae Iesu wedi agor i ni cael dod at y tad. Cliw ein gweddi ni yn enw Iesu. Amen.